قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Заманда, къардашлар, ашамагъа, ичмеге чыгъагъан заман гелип тура. О саялы бугюнгю ваъза-насигьатыбыз шу ичкини гьакъындан болажакъ. Нечик де бу ичкини гьакъындан сиз нече керен де эшитгенсиз, эшитген бусагъыз да эс тапдырмакъ учун. Нечакъы шу ичкини гьакъында ваъзалар, насигьатлар этилсе де, къардашлар, биз айтгъан чакъы бир-бир адамлар дагъы да енгилмей деп айта алайыкъ. Ичелер, шу токътамайлар, артдан буса бир балагь болуп, оьлюм болгъан заманда яда батлагъан заманда уже баш тутуп къычыралар, къардашлар, бизге болуп къалгъан зат деп айта. Нечик де имамлар яманлыкъгъа айтмай, къардашлар, эс тапдырмакъ учун болуп тюгюл эсе. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Гьей, Аллагьгъа инангъанлар. إنما الخمر, гьакъ кюйде ички, والميسر, азартный оюнлар, والأنصاب, ханчгъа къуллукъ этмек, والأزلام, окъ-жая булан байлавлу болгъан бир палны тюрлюсю бола, къардашлар, пал салмакъ, رجس من عمل الشيطان, шолар барысы да шайтанны нас болгъан, нажас болгъан яман амалларындандыр. فاجتنبوه, шу оьрде эсгерилген яман ишлерден сиз арек туругъуз. لعلكم تفلحون, гьакъ кюйде сиз талайлылардан болурсуз, дей Къуранда Аллагьу Таала. Сонг оьзюню сёзюн узата туруп, дагъы да Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الشيطان, гьакъ кюйде шайтан шу оьрде эсгерилген затлардан таба сюедир деп айта. أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Шу ичкиден таба, азартный оюнлардан таба Аллагь, шайтан сизин арагъызда душманлыкъны, оьчлюкню тувдурмагъа сюедир. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Дагъы да шайтан сюедир шу эсгерилген затлардан таба намазланы токътатмагъа, Аллагьны эсгереген къайданы токътатмагъа сюедир, дей. فهل أنتم منتهون. Сиз Аллагьу Таала айтагъан затлагъа да тынглап, къачан оьзюгюзню напсыгъызны гери уражакъсыз шу эсгерилген гьарам ишлерден? Яда буса сиз олар Аллагьу Таала айтагъан затны англамадым, эшитмедим деп айтып къолун силлеп къоярмысыз? Яда Аллагь айтагъан затгъа сиз къачан тынгларсыз дегенде йимик, айып этегенде йимик, айып этегенде йимик айта Аллагьу Таала. Гьар гезик айтылына, къардашлар, ичме ярамай деп айтып, гьар бир сонг гьали бир хабар гелди, бизде хоншулардан бириси, 60 йыл чакъыны ичген адам, къардашлар, шогъар айтылгъан болгъан, нечакъы да ичме ярамай, гьарам деп айтып, гёресиз, тюнегюн бирисин батылды, батылгъан адам болду. Имам Табраниден гелген гьадис бар, къардашлар, токъташгъан гьадис. عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ибну Аббас, Аллагь рази огъар да, атасына болсун, ондан геледи. لما حرمت الخمر مشى أصحاب رسول الله بعضهم إلى بعض. Шу Къуран аят тюшюп, олар ички гьарам деп айтагъан затны Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммардан асгьабалагъа билдирген заманда, асгьабалар бирлери бирлерини уьйлерине гирме башлады деп айтды. Гирип айта болгъан: حرمت الخمر وجعلت عدلا للشرك. Аллагьу Таала ичкини гьарам этди, гьатта шу ичмекни ханчгъа къуллукъ этмекге тенг этди деп айтды. Ханчгъа къуллукъ этмек, къардашлар, уллу гюнагь ишлер арасында лап да уллу гюнагь ишлерден бирисидир. Шону йимик ички де уллу гюнагьлар арасында уллу гюнагьлардан бирисидир деп айтды. Гьатта мунда асгьабалар айта болгъан, шончакъы да яман зат бу ички деп айтагъан зат, Аллагьу Таала шу ичкини ханчгъа къуллукъ этмекни, ай, ханчгъа къуллукъ этгенде уллу гюнагьгъа батагъан йимик, ичкини ичмекни адам уллу гюнагьгъа бата, шону тенг этген деп айтды, дей, къардашлар. Гьали бир гесек алдын, бир нече ай алдын яшлар, бир жагьил яшлар геле, къардашлар, эски Къумлукъда болгъан бир хабарны гьакъындан. Я, Ислам-гьажи тюкен ачгъан эди, бирев арендагъа берген, оьзюню тюкенин башгъа адам арендатор алып, ону ичине гьаракъылар сата. Айтгъан эдик де, шу ичкини сатмагъа ярамай, гьарам, гюнагь бола деп айтып, айтгъан саялы Ислам-гьажи бир гьал салды бизге. Сен айтмагъан затны уьстюне къошуп да, артыкъ этип де айтып, милициягъа, судгъа да берип, туснакъгъа салабыз деп айтып, уьйде ата-анабызгъа бир уллу гьал тюшген эди. Шу ичкини къой деп айтгъан саялы бизге шулай даражагъа чыгъарды бизин деп айтды. Я, къардашлар, яманлыкъ айтамы? Шу адамлар Аллагьны алдына бара чы, къардашлар, шу арендагъа береген адамлар бара, аренданы алып, шу гьаракъыны сатагъан адамлар бара, къардашлар. Мисал учун, шу тюнегюн бирисигюн шу сувгъа батылып оьлген адам, къайдан буса бир ерден алгъан шу гьаракъыны сатып. Шу гьаракъыны шу тюкенге поставлять этген адамлар, шону сатгъан адам да, шо тюкендеги тюкенчи де, шолар барысы да шо адамны оьлтюргенден гюнагь гьакъ елкесине бар чы, къардашлар. Нече адамны къаны бар о гьаракъыны сатагъан тюкенчилени елкесине, къардашлар. Аллагьны алдында оланы иши не болур? Тангала къыямат гюню болгъан заман о батылып оьлген адам айтса: «Гьей, пуланча тюкенчи, сени тюкенингден сатып алгъан эдим», — деп айтып. «Гьей, пуланча тюкенге шо гьаракъыны ичдирген адам, сени гьаракъыны ичип мен батылып оьлген эдим», — деп айтып, ону хырданына тутса, о нечик жавап берер Аллагьгъа? Мунда, конечно, болур. Законлар да бар, гьукумат закону да бар. Ол айтгъангъа гёре туснакъгъа да салып болур, инжитип де болур, къардашлар. Тангала къыямат гюню болгъан заманда онда Байденни закону да ёкъ, къардашлар, онда Жорж Бушну закону да ёкъ, Путинни закону да ёкъ, онда Аллагьны закону бар, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Мудминул хамри каабиди васини», — дей. Ханчгъа къуллукъ этеген адамгъа ошайдыр ичкини уьстюнде даимчилик этеген адам. Ханчгъа къуллукъ этип турагъан адам уллу гюнагьлагъа батып турагъан йимик, шу ичкини ичип турагъан адам да уллу гюнагьлагъа батып турадыр деген зат маънасы. Де мундан тюз англама герек, къардашлар. Ичкини ичмек булан адам бусурманлыкъдан чыкъмай, шу ичкини гьалал этип тюгюл эсе. Ичкини гьалал этмей адам оьзюню пасыкълыгъына иче буса, о пасыкъ бола, бусурманлыкъдан чыкъмай, къардашлар. Уллу гюнагьгъа батады. Шону англатмагъа сююп, ханчгъа къуллукъ этеген адам уллу гюнагьгъа батагъан йимик, шу ичкини уьстюнде даимчилик этеген адам уллу гюнагьгъа батып турадыр. Шогъар ханчгъа къуллукъ этеген адам ошайдыр деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да айта болгъан: «Мудминул хамр ин мата лакъияллагьа каабид васн». Ичкини ичип турагъан адам нагагь оьлюп къалса, ханчгъа къуллукъ этеген адам уллу гюнагьлагъа батгъан гьалда Аллагьны алдында токътагъанда йимик, шу ичкини иче туруп оьлген адам да уллу гюнагьлагъа батгъан гьалда Аллагьны алдында токътар деп айтды. Шу адамны гьалы не болур къыямат? Олар сатма деп айтагъан заманда, олар сен магъа яман сёйлейдинг деп айтып, огъар урушуп да, яман зат да айтып, милициягъа берип, ону инжите буса, къардашлар, ону гьалы не болур? Анас ибн Малик радияллагьу ангьудан гелген бир гьадис бар, къардашлар. Онда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, бу бары къыямат гюнню аламатлары. «Инна мин ашрати саати ан юрфаал илму ва ясбутал жагьлу ва юшрабул хамру ва язгьуру зина». Къыямат гюнню аламатларындандыр зина кёп болмакъ, ичкини ичмек, билимсизлер кёп болмакъ, илмуну гётермек. Гьали шу зина деп айтагъан зат да гючлю кюйде яйылып бара. Ички ичмек деп айтагъан зат да гьали булар ачыкъдан болмаса да, къардашлар, тюкенлерде нече къара бар. Шу наркотический затгъа бакъгъан якъда къарасакъ, гьали бу ичеген гьаракъы зат аз болса да, наркотиклер гючлю кюйде яйылып бара бизин арабызда. Бирлер шу наркотиклени сата, оланы крышевать этегенлер де бола, къардашлар. Имам Абу Малик аль-Ашъари рагьимагьуллагьдан геле, самиъа ннабий саллаллагьу алайгьи ва саллам, бу имам Малик, Абу Малик аль-Ашъари Пайхаммар алайгьиссалам айта туруп эшитген эди. Гьали как раз ахыры къыямат гюнню аламатларын эсгере туруп геле. «Ла яшрабанна насу мин уммати л-хамр юсаммунагьу би гъайри исмигьи». Ахыр къыямат гюнге ювукъ бола туруп, ичегенлер болур дей шу ичкини. Оьзлеге тек о ичкилеге тюрлю-тюрлю атлар къоюр. Спиртнойну ичегенлер болур, адамны башын, гьакъылын тас этеген шу наркотик затланы къоллайгъанлар болур. Тек оланы атлары тюрлю-тюрлю болур дей. Бирлер кальянлар дей, бирлер насвайлар дей, бирлер таблеткалар дей, бирлер нече тюрлю аты да бар, къардашлар. Олар барысы гьарамдыр. Усман асгьаба радияллагьу ангьу айта болгъан: «Фажтанибул хамр». Шу ичкиден, опьяняющий затлардан сиз арек туругъуз. «Фа иннагьа ла тажтамиъу гьия вал иман». Неге айта болгъан арек туругъуз деп айтды? Неге тюгюл эсе, иман да шу ички де бир ерде болмас деп айтды. «Илла авшака агьадугьума ан яхружа сагьибугьу». Бириси бар ерде бириси болмас дей. Иманы бар буса, ички болмас, ички бар ерде иман да болмас дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ижтанибул хамра фа иннагьа мифтагьу кулли шарр». Сиз ичкини арек туругъуз, ички бары да яманлыкъны ачгъычыдыр. Гьали мунда бир китапда гёрген эдим булай хабарны, къардашлар, Бану Исраиллени, ай, алдагъы жугьут пайхаммарланы девюрюнде бир пача болгъан. Къарагъанда бир зулмучу пача болгъан буса ярай, биревню тутду дей. Пленге алгъан заманда бугъар дёрт зат шарт салды дей. Ярамаса сен гьаракъы ичежексен, о заман гьаракъы болмагъан буса да ярай, башгъа аты айтылгъан буса ярай. Ярамаса сен гьаракъыны ичежексен, ярамаса ят адам оьлтюрежексен, яда зина этежексен, яда донгузну этин ашажакъсан, эгер де шу эсгерилген дёрт де затны этмесенг, биз сени оьлтюрежекбиз деп айтды. Гьали бу ойлаша, не этейим мен деп айтып, шу эсгерилген затланы арасында олай ичкини бираз енгил гёрдю дей шону гюнагьы. Ва ичсем къутуламсан, шуну ичип къояйым деп айтып, шону енгил гёрдю дей. Гьаракъы ичген заманда адамны да оьлтюрдю, гьаракъы ичген заманда зина да этди дей, донгузну этин ашама ашады дей, адамны оьлтюрмеге де оьлтюрдю дей, этген гюнагь ишлери саялы къайтарып оьзюн оьлтюрмеге де оьлтюрдю дей. О саялы айта: «مفتاح كل شر». الخمر مفتاح كل شر. Ички бары яманлыкъны ачгъычыдыр. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз, гьали маслагьатлар болгъан заманда айрылагъанлар, къошулагъанлар гёребиз. Кёплю къалмагъаллар, уллу эришивлер бола. Кёбюсю шу ичкини уьстюне бола. А ичмегенни ичип яхшы гёре, гьарамдан къурсагъын толтурма, толтурсанг геле бола, биз мен шулай деп айтгъан эдим, магъа ёл ёкъ экен деп айта. Этеген, этип битгенсе дагъы сагъа муна не ёл болур? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Давуддан геле, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам эсиртеген затдан да ва гьар бир къаркъарасына зарал этеген затдан да гери ургъан эди. Гьали бириси магъа сорав бере, Ислам гьажи, кальянны тартмагъа яраймы деп. Кальянны тартагъан заманда сигаретни заралындан эсе шуну заралы кёп деп бар, къардашлар. Докторлар этген исследованиялар къарагъан заманда. Гьатта бир барып шуна бир ярым сагьат, бир сагьат шу кальянны къолламакъ целый бир пачканы тартгъандан артыкъ зарал деп айтмагъа герек. Зарал болгъаны шу Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген сёзлеге гёре, Абу Давуддан айтгъан сёзлеге гёре, къардашлар, кальян болсун, шу башгъа оьзге затлар болсун, шулар барысын да къолламакъ гьарамдыр. Къарагъыз, муну ичкини яманлыгъына оьзюгюз дагъы бир тергев этигиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «وأول ما نهاني ربي بعد عبادة الأوثان عن شرب الخمر». Ханчгъа къуллукъ этмекни гьарам этгенден сонг, лап да биринчи Аллагьу Таала магъа гьарам этген ишлерден ичмек деп айтды. Гьаракъыны ичмеклик болду экинчи ерде. Ханчгъа къуллукъ этмек башлап гьарам этген Аллагьу Таала, экинчи ерде ичкини ичмекни гьарам этди деп айтды. Неге? Неге тюгюл эсе, ички, шу ичкини халкъгъа шунчакъы зарал болду Аллагьу Таала. Гьали къардаш-къурдашлар арасында жыйын боламыса, той боламыса, олар биревге де тынгламай, охугъанлары бармыса, охугъанлагъа къарамай, таныйгъан дин агьлюлер бармыса, уллулар бармыса, олагъа къарамай, той этме тюшген заманда магъа адамлар не айтар деп айтып, басып гьаракъыны салабыз. Олар тойгъа гелмесе, сен тойгъа гелмегин деп айтып, олар гьарам салгъан, гьарам ичип, юрюлюп турагъан гелмеген деп айтып, ону уьстюне оьзю салгъан гьаракъыны гюнагьы азлыкъ этеген деймиз, сени душман этди деп, неге гелмегин мени тойума? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къарагъыз, не деп айта: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де инанагъан адам, «فلا يقعد على مائدة يدار عليها الخمر». Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де инанагъан адам ички бар столну артында олтурмас деп айта. Ички бар тойгъа барып олтуруп боламысан? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, ички бар столгъа олтургъан адам Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де инанмас деп айта. Оьзге гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «ما من قوم اجتمعوا على مسكر في الدنيا إلا جمعهم الله في النار». Гьали бу маёвкалагъа къыйыша, къардашлар. Гьали маёвкалагъа ашама, ичмеге, гьарам къайда ашама, ичмек, къардашлар, бир гьалал кюйде барамысан, чакъы ярай. О жагъын яшлар да алып бармагъа. Гьарам къайда маёвка этегенлер геле. Адамлар, халкъ, жамаат шулай гьарам юрюлюп турагъан ерге жыйылмагъыз дей. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда, мисал учун, шолар шу маёвкада жыйылгъанда йимик, къыямат гюн жагьаннемни ичинде Аллагьу Таала шоланы барысын да жагьаннемни азабына жыйып тюгюл эсе. Шо маёвкагъа, авлакъгъа барып жыйылгъанда йимик, гьарай-гьурай этегенде йимик, ахыр къыямат гюн болгъан заманда забанайып малайиклер ону башын тёбележек, къардашлар. Мен айтгъанны этмедигиз, онда маёвкалагъа бара эди, гьали мен де сизин онда жыярман. Къарагъыз, къардашлар, китапларда язылып бар, бек ажайып зат, гьали бу мен айтмагъа сюеген зат. Ичсе, «من شرب الخمر فلا تزوجوه». Ичеген адамгъа къызларыгъызны бермегиз дей. «وإن مرض فلا تعودوه». Эгер авруса, шоланы уьстюне бармагъыз дей. «وإن مات فلا تصلوا عليه» дей. Бу китапларда язылгъан сёздюр. Эгер де ичеген адам оьлюп къалса, шону уьстюне жаназа намаз къылмагъыз. Тек шариат китапларда токъташгъан сёз. Адам гьаракъыны, ичкини ичмекликни гьалал этип оьлсе, капир бола. Капир болгъандан сонг ону уьстюне жаназа намаз къылынмай. Амма шону гьарам экенин билмей, биле иче буса, бусурманлыкъдан чыкъмай, амма пасыкъ бола шо адам. Пасыкъ артындан жаназа намаз къылмай. Тек бир-бир имамлар айтгъан сёзлери бар, даже ичеген адамны уьстюне жаназа намаз къылмагъыз дей. Шончакъы да шо ичкини яманлыгъын, гьакъын англатмагъа сюе, билдирмеге сюе. الخمر أم الخبائث, бары яманлыкъны анасыдыр ички. ومن شربها لم يقبل الله من الصلاة 40 يوما. Эгер де адам ичкини ичип, шо ички ичине 40 гюн узагъына турса, Аллагьу Таала о адамны 40 гюн узагъына этген, къылгъан намазын къабул этмес, тавба этип турмас. فإن مات وهي في بطنه مات ميتة الجاهلية. Эгер де оьлсе, бусурман къайдада оьлмес шо адам. Ислам дин гелгинчеге алдагъы гавурланы, алдагъы халкъны къайдасында оьлюп тюгюл эсе дей. Ичкиден ичген адам бусурман къайдада оьлмей буса, ондан артыкъ уллу къоркъув болурму? Аллагь сакъласын. Айтгъандан чыгъара, этмегиз, сатмагъыз дей, саталар. Гьали бир тюкенлеге барып, например, ёл уьстюнде сатагъанлар бар. Ну, гьали намусуна тиймеге сюймейсен, яман айтмагъа сюймейсен. Гиччи адамлар тюгюл, уллу адамлар, етишген адамлар, токъташгъан адамлар. Бирисине болмай шоланы сатагъанланы етти йыл къараш. Барына бола 30 йыл, 40 йыл, 50 йыл, 60 йыллар. Шолар англама заман болгъан чы. Жабир радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ичкини гьакъындан сорай дей. Бу бир гиши гелген болгъан Мугьаммад пайхаммарны янына, оланы янына мазрун деп айтагъан бир ичеген ички болгъан. Гьали бизде пиво деп айтабыз, не билейим, ркацетилли яда шампанский деп, шолай бир ичкини аты болгъан, мазрун деп айтагъан. Шону гьакъында сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей, шону ичмек булан адам эсиреми деп айтды. Бу жавап, бу айтды дей, эсире деген. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «كل مسكر حرام». Гьар бир эсиртеген зат гьарамдыр. А Аллагьу Таала оьз-оьзюне сёз бергендир. Эгер де дюньяда инсан ичсе, шо адамгъа ахыр къыямат гюню о заман тийбатул хабал деп айтагъан затны ичиртежекмен деп айтып, Аллагьу Таала оьз-оьзюне сёз бергендир. О тийбатул хабал деген зат деп сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Жагьаннем агьлюлени къаркъарасындан агъылгъан нас къанлар, наслыкъ чирикликдир», — деп айтды. Ал жагьаннем ичинде яхшы кюйде азап берип турагъан заманда шону къаркъарасындан не тюрлю нас да агъыла. Шону ичиртежек Аллагьу Таала деп айтды шолардан. لعن الله الخمر. Аллагьу Таала ичкиге налат бергендир. Ону ичеген адамгъа да налат бергендир. Ичиртеген адамлагъа да налат бергендир. Гьали бола чы, биревлени бир мысгъыллама сююп, бираз осал адамланы осал гёрюп, бир-бир адамлар бола, кюлеме учун ичиртегенлер бола. Ичиртеген адамлар болуп, алагъанлар болуп, ичкини сатагъанлар болуп, шо гьаракъыны этегенлер болуп, шону этиртегенлер болуп, шону ташыйгъанлар болуп, ташыйгъан заманда поставка етишдирегенлер, кимге ташый, шолар болуп, шолагъа барысына да Аллагьу Таала налат берген. Даже Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадислерде бир-бир ерлер бар. Мугьаммад пайхаммар оьзю де айта: «Аллагьны налаты шолагъа болсун». Аллагьны налатын алып яшамакъ, билмеймен, къардашлар, ойлашып къарамагъа зарар бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من شرب الخمر في الدنيا ثم لم يتب منها حرمها في الآخرة». Гьали айта, женнетге баргъан заманда женнетни шербет сувлары, арив сувларын шу Аллагьу Таала ичирежек дей. Аллагьу Таала шу адамланы шу женнетни шербетлерини, сувларын гьарам этер дей, дюньяда ичкини, гьаракъыны ичген саялы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да айта, къардашлар. Ичеген адам къабуруна чыгъагъан заманда яман мурдар ийис булан чыгъар дей. Бойнунда къуманы болур шону салгъан, къолунда кружкасы да болур. Гёзюнде, этини арасында тыгъылып тургъан акъраплар, йыланлар болур. Жагьаннем ичинде малайик болур, огъар мачилер, жагьаннем отундан этилген мачилерни гийдиреген. Гьатта ону башмайлары къайнар деп айтды, къардашлар. Къабуру шону женнет, жагьаннемни чокълары бир чокъ болур дей. Ахыр къыямат гюн женнет, жагьаннемге баргъан заманда Фиръавнну къырыйында шогъар да азап берер Аллагь Таала. 500 йылны узагъына атны яхшы кюйде чапдырып, шолай йыракъда токътагъан адам женнетни ийисин билер дей. Тек ичеген адам шо женнетни ийисин билмес дей. Шо ичеген адам ахыр къыямат гюн болгъан заманда къабурда магьшар майданында турар, бети къап-къара болгъан гьалда, гёзлери де яшыл болур шону дей. Тили де тёшюне салынар, силегейлери агъылар дей. Шону гёрген заманда барысы да билер, шо адам дюньяда гьаракъы ичеген адам болгъан. Муна шулай адамланы гьалы, къардашлар, шулай бузукъ болур. Халкъ да арт берер, Аллагьу Таала да арт берер олай адамлардан. Эгер де гьали банкетный залларда, кафелерде гьаракъы булан зат юрюлеген ерде, аш этеген, сув этеген, къовургъа затлар бола. Гьали шу мен айтагъан зат шулай геле. Шолай ичеген адамлагъа ким ашны, сувну берсе дей, Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн шоланы уьстюне акърапланы, йыланланы азапгъа тутар, салар, шолагъа азап берер дей. Шолай ичип турагъан адамлагъа бир гьажат кютсе, ислам динни бузмагъа кёмек этген адамлар бар. Мисал учун, капир геле бизге ислам динни бузмагъа, капирге кёмек этебиз ислам динни бузмакъ учун. Ва ман акърадагьу, шо ичип турагъан адамгъа борчгъа берсе, гьали бола чы, акъча бере, акъча булан кёмек этегенлер бола. Гьали буса, ичегени биле, шо акъча бере, сонг бережексен деп айтып. Бусурман адамны оьлтюрмеге кёмек этген адамлардан болур дей. Шолай адамланы ким олтурса да ичегенлер. Мисал учун, тойгъа чакъыра, гьаракъы ичип юрюлюп тура, къардашлар. Шона барып ичегенлер ким олтурса, мисал учун, гьашарагьуллагьу аъма ла гьужжата лагьу. Ахыр къыямат гюн сокъур болуп магьшар майданына токътар. Аллагьны алдында гьеч бир оправдание болмас, далил де болмас, доказательство болмас, оьзюню сёзюню гьакъындан гелтирмеге бола. Фала тазавважу, шолайлагъа къызларыгъызны бермегиз, шолайлар булан къошулмагъыз дей. Эгер де шу ичкини ким таза, гьалал этсе, бары да пайхаммарлар шолардан таза болур дей. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Мен де шо адамдан таза боламан, о адам да менден таза болур». Ай, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам огъар кёмек этмежек. Эгер де тавба этмесе. Олар мен айтгъан эдим, магъа тынглама деп, Пайхаммар алейгьиссалам айтып бере. Гьатта мунда эсгере, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюню уллулугъуна, сыйлылыгъына ант эте. Валлагьи, Аллагь учун деп айтып, Аллагьу Таала ант эте де, дюньяда ичген адамны ахыр къыямат гюн болгъан заманда шончакъы да мен шо адамны сувсап этермен. Гьатта сувсаплыкъны гючлюлюгюне оьзюню ичиндеги юреги, ич бавурлары яллап кююп тюшер дей. Шулай къыйынлыкъгъа мен шо адамны саларман дей, шо ичеген адамны. Ва ман таракагьу ли ажли, ким шо ичкини Аллагь биллагь учун, мен Аллагь учун шо ичкини къояман, гесип къойса, мунда уллу сююнч бар, къардашлар. Бу ички деп айтагъан зат бек уллу затдыр. Мен шону, сакъайтугьу явмал къиямати мин хамрил жаннати явмал къудус тагьта арши. Ахыр къыямат гюню арш тюбюнде женнетлени шербет сувларын ичиртемен шо адамгъа. Аллагь биллагь учун шо ичкини, мен шо ичкини къояжакъман деп айтып токътатып къоясан. Мисал учун, мен бугюн ваъза-насигьат этемен, арада, ягъада олтургъанлар, биз нагагь бар буса, байрамда, по праздникге ичегенлер бар. Олар исламгъа шу насигьат этгенден сонг мен шуну гесип къоярман деп къойса, валлагьи, таллагьи, биллагьи, китапда айтагъан зат ялгъан тюгюл. Иншаллагь, сизге уллу сююнч болур къыямат. Ким бир керен ичсе, ону юреги къара болур. Эки керен ичген заманда Мугьаммад алейгьиссалам, Азраил малайик огъар арт берер. Уьч керен ичген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам о адамдан таза болур. Дёрт керен ичген заманда эки башда малайиклер о адамдан таза болур, арт берер. Беш керен ичген заманда, алты керен ичген заманда Жабраил малайик де, Исрафил малайик де о адамдан таза болур. Етти керен ичген заманда Микаил малайик о адамдан таза болур. Сегизинчи гезик, тогъузунчу гезик ичген заманда кёклер де арт берер, кёклер ичинде малайиклер де о адамдан таза болур, арт берер. 10-нчу гезик ичген заманда, 11-нчи гезик ичген заманда жагьаннем къапулары бегилер о адамгъа, женнетни къапулары бегилип, жагьаннем къапулары ачылар. 12, 13-нчю гезик ичген заманда аршны гётерип турагъан малайиклер о адамдан таза болур, курс таза болур, арш о адамдан таза болур. 15-нчи гезик ичген заманда табарраа мингьул жаббару жалла ва ала, Аллагьу Таала о адамгъа арт берип, о адамдан таза болур. Гьали сиз оьзюгюз ойланъ. Гюн болгъан заманда гюнагьчы адамлар булан бирче жагьаннемни ичинде бек уллу гьалекликге тюшер. Оланы къолунда стаканлар болур. Шону ичген заманда иссилигин гючлюлюгюнден гёзьяшлары, гёзлери ичине агъылар, бетине, бары этлери агъылып, шону ичине тюшер деп айтды. Шону ичген заманда бары ичинде оьпке-бавурлар бары уьзюлюп, артындан чыгъар дей. Шулай азапгъа Аллагьу Таала шу адамны тутар деп айтды. О саялы, къардашлар, айтмакъчы айтабыз, эслетмеге заман болгъан. Алгьамдулиллагь, хыйлы адамлар бар. Тюзюн айтма герек. Алдагъы затлар ёкъ, ичкиге бакъгъан якъда хыйлы адамлар бар, къойгъанлар да бар, ичмейгенлер бар. Айрокъда бу жагьиллер, молодёжьлар бар. Кёп, яни, ичмей деп айтсакъ да, башгъа ялгъан болмас да, арада ягъына болуп тюгюл эсе. Шо саялы, къардашлар, эс тапдырмакъ учун айтаман, шу ичкини къояйыкъ. Тангала къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдында бизин бетибиз ярыкъ болгъан кюйде. Сонг дагъы да айтып эсигизге салмагъа сюеген затым, къардашлар. Мен алдагъы жумаларда да айтып да къалгъан эдим. Алдагъы жумаларда айтып да къалгъан эдим мен шу охувланы гьакъында. Арсен дадам шу конкурсдан сонг, Арсен дадам бизин чакъырып, шу охувланы гьакъында сёйлеген эди деп айтып, дагъы да тюнегюн имамланы жыйып, Гуйнас мадрасада шу охувланы гьакъында дагъы да сёйледи. Шу охувланы масъаласы бираз къатты кюйде салынгъан, къардашлар. Мен уже уялма, уялама, шуну уьстюнде вакиллер сизге этиле, Темирбек гьажи, Избулла гьажи, бизин улларыбыз, Илмутдин гьажи, ким бар бизин арабыздагъылар. Геле шу масъаланы яхшы кюйде салма герек. Арсен дадам бизге дагъы да айта турма, къардашлар, къатты кюйде салгъан, мадрасаны ичинде де яшлар болсун, бары да межитлени ичинде яшлагъа дарслар береген кюйде болсун, Ислам гьажи деп айтып, шулай кесип салгъан. Мен алда да айтып къалдым, биздеги юртдагъы яшлар жыйылса, мадрасагъа юрюме башласа, гьалиги бар мадрасаны, дагъы да беш мадрасаны толтуражакъ яшларыбыз бар. Муна шуну бу буклетде берген, кагъызда берген, быйылгъы сентябргъа набор да болажакъ, къардашлар. Бу Буйнакский мадраса, Исламский университетге набор да болажакъ. Шону гьакъында да сёйледи, я, боламыса, Ислам гьажи, айтып, халкъгъа айтып билдиригиз. Яшланы Буйнакский Исламский университетге охума йиберсин деп айтып. Гьалиги замангъа гёре, гьали мен айтагъан затны сиз тюз англажакъсыз. Айрокъда бу армиягъа барма турагъан яшланы аталарына айтаман. Лап да уллу плюсу армиягъа барагъан яшланы армиядан къалгъан. Сиз гьали англайсыз мен неге айтагъанымны, къарагъыз. Армиядан къалдыра. Армиядан къалдырыгъыз. Яшларыгъыз гьали сав-саламат къырыйыгъызда турсун, башын сыйпай туруп. Гьали мадрасагъа охумагъа да йиберигиз. Гьали быйыл сентябрда яшларыгъыз охума йиберсегиз, гьали иманы да болур, дини де болур, илмусу да болур. Аллагьу Таала ону оьзюню сакълап, сакълама да сакълар айрыча. Гьали баракат да болур. Яшларыбызны арасында къайсы бек биле буса, бек бажарывлу буса, именно шону салайыкъ, къардашлар. Осалланы салмайыкъ. Арасына лап да бажарывлу, лап да способный яшланы салайыкъ. Мунда шунда не зат тарыкъ, не документлер тарыкъ? Копия паспорт бар мунда, аттестатлар эсгериле, 3 на 4 сурат тарыкъ, алты, характеристика тарыкъ с места учёбы, медсправка, 086/у, сертификат профилактических прививок деп айтып, шулар бары да алма тарыкъ, гьазир болма тарыкъ, бары да шунда язылып бар. Нагагь охуп билмейген яшлар бар буса бизин арабызда, шунда тюшерейим деп айтагъанлар бар буса, муна айтып билдире тураман. Бизде бу сагьат Тёбебаш межитде Абдулкъадыр дарс берип тура. Жума межитде Мугьаммат Амин гьажи дарс берип тура. Тюпдеги Тавукъ орамда, Аллагь рази болсун, уланына бирче айлангъан эдик, она Темирбек гьажи уланы Абакар дарс берип тура. Арякъда, лап да арякъда, 52-й межитде, Насир гьажини уланына тилеген эдик, атасы Насир гьажиге де Аллагь рази болсун, Шамсутдин. Шо да башлагъан дарс бермеге. Дагьир гьажини агьлюсю уьюнде къызлагъа, къатынлагъа дарс бере оьзюню уьюнде. Дагьир гьажи муна гьали оьзю де мунда болма тарыкъ, оьзю де айтды магъа: «Ислам гьажи, мен тангала башлайман дарс бермеге». Онда Тавкесе межитде де дарс берилежек тангала башлап, къардашлар. Мадрасабыз бар, нечакъы яшлар гелсе де, охутмагъа гьап-гьазир учителлер булан мадрасабыз да бар. Гьали охугъан алимлерибиз бар, имангъа, динге, бар затны уьйрете, къардашлар. Яшларыгъызны йибермеге нечакъы сюе бусагъыз эркинлик де бар, къардашлар. Сизге барыгъызгъа да тилев. Шу межитлени де, мадрасаланы да яшларыны толтурсун. Шуну этсек, бизге, иншаллагь, яхшы болар. Ондан къайры, гьали бизге де айтмагъа айтгъан эди. Дополнительно бу масъаланы гьакъында дагъы да сёйленежек, къардашлар. Мунда гьали махраж, тажвид булан байлавлу болгъан бизге эки китап берди. Ислам гьажи бола туруп, шу махражгъа, тажвидге бакъгъан якъда шу китаплардан болсун, яни шогъар ошагъан башгъа оьзге китаплардан болсун, биз экзамен деп айтма да, конкурс этмеге сюебиз, сентябргъа ювукъ бола туруп. Гьали уьч айыбыз бар, о саялы мадрасада директор болуп, учителлер болуп сизге де айтмагъа сюемен, шу экзаменге биз бугюнден башлап гьазирлик гёрмеге тарыкъбыз. О саялы гьали вакиллеге де тилемеге сюемен, бугюн уллу адамлар бар, уллу адамлагъа да ярай, шу охувланы гьакъында сёйлемеге сюемен, башгъа межитге намазгъа гелме гьакъында да сёзлер болажакъ. Вакиллеге де тилев, жума намаздан сонг барыгъыз да токътагъыз, шу масъаланы мекенли чечейик. Салатул жаназа, жаназа намаз.